hay un anciano en una silla playera recauchutada, rescatada de la basura, como todo en su vida de miseria. Está sentado afuera, al sol, en lo que sería el porche de una vivienda de maderas y chapas de parejas. Respira hondo y con dificultad. El aire húmedo y lleno de balastro hace un chirrido al entrar en su cuerpo añejo. Hace tiempo ya que abandonó las 8 horas, los impuestos, la gente, y se fue a habitar los terrenos fiscales de la calle 20 de Villa Pancha, lejos del hedor de los esqueletos de la fábrica, de la cremita del centro y de su olor a guano fermentado. Son las 7 de la tarde. Es esa hora en la que antes miraba salir la trocha angosta, pero ahora el verano pareciera que se va yendo muy despacio, más despacio de lo habitual. En sus 83 años jamás había visto un verano tan miserable y lento. A su lado un par de niños chapotean en un charco de agua jabonosa que su madre volcó en el piso después de enjuagarse las ropas. El anciano ya ni siquiera los mira. Son las 7:15 de la tarde. Es la hora de los pájaros. Es la hora en que él siente el sonido misterioso que parece venir desde las entrañas mismas de la tierra, como un llamado moribundo. Es la hora en que los pájaros regresan de los campos. Quizás ellos también escuchen la llamada. Los niños no parecen escuchar, o tal vez no les importe. Eso sí, cuando los pájaros toman el cielo y éste se ennegrece, los pequeños miran al cielo y quedan mudos, sus bocas profundamente abiertas. El viejo sonríe, enciende un cigarrillo. Un viento suave y fresco sacude sus pelos canizos. Nadie recuerda bien cuándo fue exactamente que los pájaros llegaron. Nadie parece recordar nada últimamente en la ciudad. Actúan como autómatas después de una llamada. Un rato antes del atardecer, antes del sonido de los pájaros, las calles se vacían y los comercios, las casas, bajan sus esteras. La muerte se aproxima lentamente.